Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson Khamalata. Poyamba nayo mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumaphinja miyoyo ya Malawi. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji yomwe inawonongeka m'mbuyomu ndi cholinga choti mafuta ndi katundu wina zizifika mwachangu m'dziko muno. Ndipo boma latsimikizira anthu othawa nkhondo m'dziko la Mozambique omwe akukhala pa msasa wa Nyamituthu m'boma la Msanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumaphinja miyoyo ya Malawi. Dr. Chakwera amalankhula pa bwalo la sukulu ya Malembo atakhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba za sekondari m'dziko muno. Ndipo inuyo amene muli ma PS m'maundunamu musamasekerera ndi kumasisita ma civil servant amene amachedwetsa ntchito. Ngati kuti iwowo ndi mabwana wanu, chifukwa nikudziwa kuti m'maundunamu mmapezeka ma director latina tochitira mwano mabwana wawo. Kumanena kuti iwowo PS sanga wauze chochita ati chifukwa choti iwowo amadziwana na anduna kapena amadziwana ni chief of staff kapena amadziwana ni ma advisor ku State House. Sindifuna chibwana cha mtundu umenewo. Wena ndiye umachinonena kuti nimadziwana ni president. Mpaka na PS azinjenjemera aziopa. Mmalomoti agwire ntchito monga ayenera kugwira azitsata zimene wena akufuna zawo chibwana chimenecho chatha. Padakali pano nduna yoona za maphunziro aku primary komanso sekondari amadalitso Kambawu Awilima afotokoza zambiri za sukulu zapamwamba zomwe boma litamange mzigawo zonse 34 za maphunziro m'dziko muno. Kondwera kwambiri tsiku la lero kuti president akudzatsegulira kumanga kwa imodzi mwa masukulu apa tikozonena kuti amtengo wapatali muchizungu tikumati school of excellence kapena skulu yapamwamba. Kungofuna kuti mwina anzathu omvera kapena dziko la Malawi lidziwe kuti tikuthandauza chani tikamati school of excellence. Tikozonena kuti mwina ngati Kamuzu Academy imene ilipo yokha nthawi ino imene anamangira Kamuzu kalekale, tikozonena ngati tifuna kugawa Kamuzu Academy koma pa mtengo otsika pa school fees chimodzimodzi ngati masukulu ena kugawa dziko lonse la Malawi mu maboma onse aja timati 34. Timati ifeyo ku education timati tili ndi maboma 34 amaphunziro. Ndi masukulu amene apezeka konseko tikuyambira kunoko ku Lilongwe, tipita ku Mangochi, tipitanso ku Rumpi, masukulu akhala konse imene anenera. Tikhalanso ku Chikwawa paliso Gwanda Chakwamba school of excellence ndizokhazi. Ndiye tasangalala kwambiri chifukwa masukulu amenewo athandiziranso kwambiri kupititsa maphunziro athu pamwamba. Muja mukudziwira kuti ana amene amachoka ku Kamuzu Academy amakhala ndithu kuti mwina oti organization mwa mtundu wina. Masukulu onse akuthandizira maphunziro koma tifuna tikasulenso ana onena kuti titha kuwaoneratu mphatso zawo. Tikamasankha muja ndi ma subjects ndi maphunziro amene aphunzira ku primary school akamabwera tikhoza kudziwiratu mwana uyu za computer amazikonda tiwalowetse ku secondary school imene za computer akakamaliza form 4 form 5 form 6 Ndipo boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji yomwe inawonongeka m'mbuyomu ndi cholinga chakuti mafuta ndi katundu wina zizifike mwachangu m'dziko muno. Nduna ezamaunduna oona zamphamvu komanso mtengatenga ndi omwe yanena izi. Iyo yayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani otchedwa boma likutinji omwe boma likumadziwitsa mtundu wa Malawi za ntchito zomwe maunduna akugwira. Olive Phiri ali ndi ripoti. Nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu ndiyo inatsogolera zokambiranazi komwe nduna zamphamvu za magetsi komanso mtengatenga
amauza mtundu wa Malawi za ntchito zomwe zikuchitika ku maunduna awo. Nduna ya zamphamvu za magetsi a Ibrahim Matola yati zikanakhala kuti dziko lili ndi njanji yomwe ikugwira bwino ntchito yake, sibweza Malawi akuvutika ndi nkhani ya mafuta momwe zikuchitikira pano. Ndunayi inati sizingatheke kuti galimoto zonyamula mafuta ziyende pakamodzi, zomwe akuti zikuchititsa kuti kubwera kwa mafuta kudzikhala kwa pang'ono-pang'ono. Amatola kenako anaonjezera kuti mafuta omwe anatsalira pa doko la Tanga ku Tanzania omwe ndi malita 27.3 million ayamba kale kufika mdziko muno, ndipo boma likuyesetsa kuti mafuta awa abwere mwachangu kuti anthu asavutikenso ndi mizere ya mafuta italiitali. Kabweresedwe ka mafuta nkovuta chifukwa cha njira zimene tili nazo pakali pano. Ndiye pa nyanja apa sipalinso kuti tikutheka kubweresa mafuta momwe tingabweresere mwakamodzi, koma nkhani imene takhala masuku awiri tikuyiunika ndikuona kuti kodi tingayende chitsogolo motani kuti zinthuzi zisachitikenso, chifukwa ndondomeko imene anabweresa president ndiyogula mafuta ambiri mwakamodzi. Zimenezo zinachitika kumbali yawo president agwira ntchito, chatsala ndi mabungwe amene akuyendesa zinthuzi amene ali mu nduna mwanga. Mawu ake nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara anati pakadali pano misewu yomwe boma likumanganso ndiyokwanira makilomita 1400. Hara ati akankoyamba kuti boma liyike chidwi pa misewu yochuluka chomwechi pakamodzi komanso mu nthawi yochepa. Iwo anatsimikizira mtundu wa Malawi kuti ntchito yomanga misewuyi ikuyenda bwino, ngakhale ikukumana ndi mavuto monga kusintha kwa ndalama yakwacha, kuvuta kwa ndalama yakunja, komanso kusintha kwa kapangidwe ka misewu ina pofuna kuti ikhale yokhalitsa. Ndofunika mvetsetse kuti ntchito zokonza misewu zimakhala ni nthawi yomwe ntchito ija imayenda bwino kwambiri, komanso pamakhala nthawi ngati ya mvula pomwe ntchito ija imaoneka ngati yayima, koma simakhala kuti yayima kwenikweni, koma imakhala kuti nthawi zambiri pomwe tikugwiritsa ntchito kapena tikugwiritsa ntchito zimagalimoto zikulu zokonza misewu zimakhala zikukankha doti, kudiriza msewu, kudiriza doti lija kuti lidirizike bwino moyenera limafunika likhale ndi madzi amtengo akapena a mlingo wina wake kuti lidirizike bwino. Pankhani ya ndalama zomwe amatolera kudzera mu zipata za pansewu ma toll gate, Hara ati ndalama zomwe atolerapo chimangireni ndi 12.7 billion kwacha. Iwo ati pafupifupi theka la ndalamazi amazigwiritsa ntchito pa zinthu zina zapazipatazi, ndipo ina inapita kuopeza malo oti amangepo zipata zina. Iwo akuti unduna wawo uli ndi malingaliro omanga misewu yambiri mdziko muno kudzera ndalama zomwe amatolera mu zipata za pamsewuzi. Pakadali pano nduna zisanu ndi imodzi ndi zomwe zafotokozera kale mtundu wa Malawi momwe zikugwirira ntchito ku maunduna awo. Olive Piri, MBC, Lilongwe.
akuluakulu a khonsolo yadedza ayamikira boma kamba kakuchuluka kwa zitukuko mu khonsoloyi zomwe zabwera pansi pa ntchito za GSED zomwe amazigwira ndi thandizo lochokera ku World Bank. Kuyambira mchaka cha 2022 boma ladedza lalandira pafupifupi 3 biliyoni kwacha yomwe yagwira ntchito yothandizira kumanga sukulu, zipatala mwazina. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo wayamikira khonsolo yadedza kamba kumanga zinthu zapamwamba. Polankhula atayendera zina mwa zitukuko zomwe khonsolo yadedza ikumanga kudzera mu ndondomeko ya GSED, wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Joyce Chitsulo wati ndi okhutira ndi momwe makhonsolo akugwirira ntchito za chitukuko. Achitsulo apemphanso khonsoloyi kuti igwire ntchito ndi makontrakta omwe angagwire ntchito yawo mwachangu. Kunena zoona zikuyenda bwino. Chimene ndachiona kuti chimene chingakhale vuto ndichokuti mwina maprojekti osakutha pa nthawi yake. Mwachitsanzo maprojekti omwe tayendera lero akusonyeza kuti malo moti amalizike masiku 90 amene anagwirizana ndi khaso enawo mpaka na lero sanathebe. Mwezi uno tukambolo wa namba 8 project sinathebe ndikuti masiku 90 miyezi 3 yatha kuonjezera miyezi ina project osatha. Chimene ndachiona kuti ngati ndi vuto koma kutengera kamangidwe kapena kuti quality ya chinthucho zikumaoneka kuti ndi zinthu zabwino bwino. Ndipo bwana mkubwa wa khonsolo yadedza a Thomas Chigwenembe wati kuchedwa komwe kumakhalapo pakagwiridwe ntchito za chitukuko zina nkamba kuti makontrakta ena amayamba ntchito yawo asanakonzeke, zomwe ati khonsolo yawo ikuwunikanso kuti igwire ntchito ndi makontrakta okhawo omwe ali ndi kuthekera. Tikuonetsetsa pamene tikupanga haya contractor tizionetsa kuti ali ndi kuthekera, chifukwa ena akangoyamba ntchito iji amabwerera kuti tatilipireni as if tinalembana ntchito ija kuti ndalama zake agwiritsa ntchito ndalama zomwe za contract izi. Ndipo poyankhulapo pa ntchito za chitukuko mboma ladedza, wapampando wa khonsolo yadedza a Stanley Manase wati chiyambireni cha ntchitozi mchaka cha 2021 bomali lakhala likulandira zitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo milatho, zipatala, sukulu, mazina, zomwe ati zikuyankha mavuto omwe anthu amaboma ladedza amakumana nawo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Unduna wa zaulimi walangiza alimi a fodya kuti asamale mokwanira mbewu kuti adzagulitse pa mitengo yomwe ili yokwera kwambiri chaka chino. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Jambo amalankhula izi atayendera minda ya fodya m'maboma a Mzimba ndi Lumphi limodzi ndi akuluakulu a bungwe loyang'anira ulimi wa fodya la Tobacco Commission TC. Mtolankhani wathu Alex Mwangosi walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Poyankhula atayendera minda ya fodya m'maboma a Mzimba ndi Lumphi, wachiwiri kwa nduna ya zaulimi a Benedicto Jambo wati ngakhale mvula inavuta kumayambiriro chaka chino mbewu ya fodya ikuoneka bwino. Iwo anatsimikiza alimi kuti ayika mfundo zokhwima zothana ndi khalidwe logulitsa fodya kwa mavenda pofuna kuti alimi adzipeza phindu lochuluka kuchokera ku ulimi wa fodya. Mavenda andamena kuononga ulimi wathu akagula fodya wa mulimi wati anatenga ngongole alephera kupereka ngongole. Makampani amene akupereka ngongole kapena mabanka akupereka ngongole sankhulupirira so mulimi chifukwa wachi ndamene akusokoneza system yonse yoti alimi akhale pachisogolo. Koma pa ichi ife tayikapo njira zokhwima zoti venda aliyesa akapezeka ndi fodya alandidwa. Apolisi agwira ntchito komanso Tobacco Control Commission aliso pachisogolo posogolera ntchito yoteteza fodya kuti mavenda asatani asagule. Mmodzi mwa alimi kuwanyakwa Robert Mdolo mdera la Mfumu Mtwalo a Monica Nguruwe wati fodya wake akuoneka bwino chifukwa amathirira mpaka mvula inabwera. Chaka chino mvula yavutadi ndizoona. Koma ineyo chifukwa kuti ndinapakira machubu. Fodya wanga ndi wa machubu, nakapakira machubu. Itangofika December 9 ndinayamba kuzala ulimi wathirira ndimathirira. Ndimapanga haya langolo kumathirira mbewu zanga. Mene mabwera vula iyi ndiye kuti ndali kuti nenda sarakali mangopanga supply. Mulimi wina yemwenso ndi ophunzira wa pa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu Felix Nzima wati mvula ya Njomba yakhuza kwambiri ulimi wawo chifukwa anaokera kawiri fodya atapyerera ndi dzuwa. Pa ulendowu wachiwiri kwa ndunayo anatsagana ndi akuluakulu aku nduna wa zaulimi a bungwe la Tobacco Commission komanso amakampani obwereketsa zipangizo za ulimi wa fodya. Nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson
Kamalata. Bwanji tuonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumaphinja miyoyo ya Malawi. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji yomwe inaonongeka m'mbuyomu ndi cholinga choti mafuta ndi katundu wina zizifika mwachangu mdziko muno. Ndipo boma latsimikizira anthu othawa nkhondo mdziko la Mozambique omwe akukhala pa msasa wa Nyamituthu m'boma la Msanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandaninso kugawo lathu lachiwiri la nkhani zathu. Boma latsimikizira anthu othawa nkhondo mdziko la Mozambique omwe akukhala pa msasa wa Nyamituthu m'boma la Msanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo. Nduna ya zachitetezo cha mdziko Ezekiel Ching'oma ndiyo yanena izi pomwe inayendera malowa. Zambiri mulipotire. Msasa wa Nyamituthu pali anthu oposa 7,000 omwe athawa mdziko la Mozambique pa zifukwa za zipolowe za ndale zomwe zinabuka kutsatira chisankho. Poyankhula nduna yati ikuyamika ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Anthu osanayankhulaja ngati munamva aliyense amaoneka kuti fundo yakulu imene amayikamba inali ya chakudya. Ndi chifukwa chake ineyo ndinatero kuti apapa tikamafika Thursday adisi ndi timu yanu muonetsetse kuti kwabwera chakudya. Komanso mwina ndingofotokozera kunena kuti nthambi imene imabweretsa zakudya ngati ya Dodma ndi nthambi imene ili mu ofesi ya president. Andi pamene paja ndinafotokoza kunena kuti tisamangoti Dodma koma tiziti president wa dziko lino Chakwera watibweretsera chani? Watibweretsera chokudya. Chifukwa zokudya zija zimachoka mu ofesi mwake. Andi naye ndikudziwa kuti pena pake chakudyako kalipo ndipo ma refugees aja athandizidwa. Ndifake ndinatero kuti ikamati Thursday kukwana anthu awatayesetsani mwabweretsere zokudya. Ku nthambi yoona anthu othawa kwawo Ive Chihana ati pakufunika mgwirizano pothana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo pa msasawu. Anthu amene anayamba kubwera mu December and December yako kumamaliziro and tasamalira ndi tikufika tsiku la lero and akadabwerabe. Chimene tikupanga ndikuti tikupanga register and tikumathandizidwa ndi mabungwe osiyanasiyana osayiwalanso kutchula bungwe la Department ya Immigration yonda amene amakhala kuti ayamba kupanga clear anthu aja kuwasiya kuti alowe mdziko muno. Akalowa mdziko muno ife pamene timapitiriza nokupanga screen. Tikapanga screen chonchije chimatithandiza kuti tipeze njira zoti tingathandizira anthu osiyanasiyana. Wapa mpando wa anthuwa Jazz Duster anati andunawa afika pa nthawi yoyenera. Nkhani imene tayilandira mosangalala kwambiri ndipo aja kulonjeza kuti sikudusa masiku ambiri lachinayi isanafike chakudya ikhale chitafika. Wina lense asangalala ngakhale tili anjala panopo tikhala mopirira ndi chiyembekezo kuti kamafika lachinayi kandi lachiwiri lachitatu muna chakudya chifika. Koma ndilonyadira kwambiri imene alankhula ndikudziwa kulankhula kwa nduna zichitika munjira yonse mopanda chovuta. Nduna yoona zachitetezo cha mdziko Ezekiel Ching'oma ati padakali pano zokambirana zili mkati kuti bata ndi mtendere zibwerere mdziko la Mozambique ndipo izi zikatere ntchito yosamutsa anthuwa kubwerera kwawo ku Mozambique idzayambika. Nduna ya zachitetezo cha mdziko Ezekiel Ching'oma yapempha anthu aku Msanje kuti apitirize kukhala pambuyo pa President Chakwera mu ntchito zachitukuko zomwe zisinthe umoyo wa anthu am'maboma
kunsi kwa mtsinje wa Shire. Aching'oma omwenso ndi mmodzi wa aphungu a chipani cha Malawi Congress anena izi pa bwalo la sukulu ya Msanje Community College pa msonkhano omwe anachititsa ndi adindo a mbomali. Iwo atsimikizira anthu akuti President Chakwera apambana chisankho cha Septemba chaka chino. Iwo akufotokoza. Kunoko ndimakumana ndi mafumu, ndimakumana ndi akuluakulu a ADC, ndimakumana ndi akuluakulu a chipani, ndimakumana ndi akuluakulu a mabusiness constituency ino. Komanso ndimakumana ndi magrupu mafumu onse. Amene wawa mutati muone sinafune kuti ndingoyitanitsa mamembala onse pa ground. Nafuna atsogoleriwa chifana kuti naye nawo ndi message. Message yo ndimafotokozera ndithu kuti akuluakulu boma ndende lomweli. Munthu oti timusapote ndiye mweyo Chakwerayu. Munthu uyu wachoka apa wafika apa, wachoka apa wafika apa. Andi uku tikupita kwakuti. You know, anthu amene wawanda anthu amene alofunikira kwambiri amene amatenga message ndikupita nayo kwa anthu amene amakhala nawo pa ground. So naona kuti njofunika kwambiri kuti ndayitanitsa anthu amenewa ndapatsire message imeneyo. Message yo aitenge akapatsire anthu umudzi. Mkulu wa Chinyamata mchipani cha MCP yemwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo mdera la kumwera chakumvuma mboma la Lilongwe, Steve Malondera atsimikizira anthu kudzipereka kwa boma la President Chakwera pofuna kuthana ndi vuto la njala lomwe lakhudza dziko lino. Iwo anena izi pa ntchito yopereka chimanga yomwe yapindulira anthu pafupifupi 4,000 mdera la mfumu yayikulu Kalumbu ku Lilongwe. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimuntu walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Amalawi ochuluka makamaka omwe amakhala m'madera akumidzi akuvutika kupeza chakudya kamba ka njala yomwe yadza chifukwa cha kusagwa bwino kwa mvula chaka chathachi. Mkulu wa Chinyamata mchipani cha Malawi Congress Stephen Malondera ati boma likugwira ntchito molimbika poonetsetsa kuti anthu omwe akusowa chakudya m'maboma onse afikiridwe ndi thandizo la chimanga. Amalondera atsutsanso zomwe ena akunena kuti ati chipani cha MCP chikugwiritsa ntchito chimanga chomwe Dodma ikugawa ngati njira imodzi yokopera anthu kuti adzachivotere pa chisankho chikudzachi. Tinakomera president wa dziko kuzera mu Dodma kuti kuno kunyanja ku Lilongwe South East anthu apasidweko chimanga kunena kuti sonawo apulumuke ku njala imene iliko ku dziko lino. Limene president wa dziko wakhala kuvomera komanso kuyenda kwa anthu osiyanasiyana kuti atithandize chakudya kuti anthu ake amene amakhala ku chifukato chake nthawi ndi nthawi athandizidwe alandire chakudya mu nthawi. Inachedwa mwezi wa Disemba analandira kuno ngati kwa Kalumbu mpunga pano akulandira chimanga chimene akulandira chimene akulandiridwa mwezi wa January koma chikulandiridwa mwezi uno wa February. Mmodzi mwa anthu omwe apindula nawo ndi ntchito yogawa chimangayi Alaizi Madzanga athokoza boma kamba kuwafikira ndi thandizoli. Iwo ati izi zithandiza kuthana ndi vuto la chakudya mderali kamba kuti ambiri anapeza zokolola zochepa chaka chathachi. Pano tikunyadira kwambiri Chakwera atithandiza atipatsa chimanga. Ndipo mwezi wathawu tidalandira mpunga timadya bwinobwino. Ndipo tikuthokoza semuvi athu Jeni Baba Malondera atimenyera nkhondo moti ziliyonse akuyendetsa bwino. Tikuthokoza kwambiri mwezi womawa tilandireso. Potengera ndi kukula kwa vuto la kusowa kwa chakudya mdziko muno, kudzipereka kwa boma pogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika kukupereka chiyembekezo kuti vuto la njala lomwe lakhudza anthu ambiri likhoza kuchepa. Tsopano tibwerere kunkhani yathu yayikulu madzulo ano yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumaphinja miyoyo ya Malawi. Dr. Chakwera amalankhula pa bwalo la sukulu ya Malembo atakhazikitsa ntchito yomanga sukulu zapamwamba za sekondari mdziko muno. Eunice Njovu walemba ripoti ili. Ganizo lokhazikitsa sukulu zapamwamba za sekondari linabwera ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera mchaka cha 2020 pofuna kupititsa patsogolo maphunziro a ku sekondari mdziko muno. Dr. Chakwera anati pakadali pano boma limanga sukulu zotere zokwana zisanu kulekana ndi maganizo apoyamba kuti ayamba ndi kumanga sukulu zitatu. Mtsogoleri wa dziko linoyu anachenjeza anthu ogwira ntchito mboma kuti asamalepheretse ntchito ya boma ponena kuti zinthu mboma zimayenda pang'ono-pang'ono, khalidwe lomwe anati ndi losakhala bwino makamaka poti likusokoneza chitukuko
chopita kwa Malawi. Dr. Chakwera pamenepa ananena kuti sizoona kuti iye akhoza kumaletsa ntchito zachitukuko m'maunduna ndi m'madipatimenti a boma osiyanasiyana monga ena amanenera poopseza anzawo. Ndipo inuyo amene muli ma PS m'maundunamo musamasekerera ndi kumasisita ma civil servant amene amachedwetsa ntchito. Ngati kuti iwowo ndi mabwana wanu, chifukwa nikudziwa kuti m'maundunamo mmapezeka timadirekita latina tochitira mwano mabwana wawo. Umanena kuti iwowo APS sanga wauze chochita ati chifukwa choti iwowo amadziwana na anduna kapena amadziwana ni chief of staff kapena amadziwana ni ma-advisor ku State House. Sindifuna chibwana cha mtundu umenewo. Wena ndiye umachinonena kuti nimadziwana ni president. Mpaka na PS azinjenjemera aziopa. Mmalomo agwire ntchito monga ayenera kugwira azitsata zimene wena akufuna zawo chibwana chimenecho chatha. Ndipo pa za nkhani ya ntchito ya migodi yomwe itachitike mdera la kwa Malembo ku Lilongwe, mtsogoleri wa dziko lino anafotokoza kuti anthu kumeneko akuyenera kukonzekera kuti adzathe kugwira nawo ntchito iyi ikadzayamba pothandizira boma kukweza chuma cha dziko lino. Ndipo mkulankhula kwake nduna yoona za maphunziro aku purayimale ndi ku sekondale Amadalitso Kambauwa Wilima anati unduna wawo ukukumana ndi mavuto ochuluka, komabe anati pali zambiri zomwe boma likuchita pofuna kuthana nawo mavutowa. Pamenepa Kambauwa Wilima anati sukulu zopambana zomwe azikhazikitsazi ndi njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro aku sekondale omwe atathandizire kuti achinyamata omwe akuonetsa kuti ali ndi nzeru zochuluka apite patsogolo ndi kuthandizira dziko lino. Ndipo polankhulapo mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda anathokoza mtsogoleri wa dziko lino kamba ka utsogoleri wake wangwiro ponena kuti chitukuko chomwe chikuchitika mdziko muno sichikusankha madera monga kumpoto, kummwera komanso pakati. Achimwendo Banda anafotokoza kuti ku unduna wa zamaphunziro mtsogoleri wa dziko lino anaonetsetsa kuti achinyamata omwe kalero ankalephera kupitiriza maphunziro awo aukachenjede adzipeza ngongole ya boma kuti asasire pa njira sukulu. Ndipo pa msonkhanowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Catherine Gorani Hara analengeza kuti anthu oposa 100 kuchokera mzipani zosiyanasiyana alowa mu chipani cha MCP. Anthuwa anatsogozedwa ndi Dr. Heatherwick Ntaba omwe analowa mchipanichi masiku apitawa. Kuchokera ku Lilongwe ndine Eunice Jovu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati ogwira ntchito mboma akuyenera kumagwira ntchito zawo mu nthawi yake ponena kuti kuchedwetsa chitukuko kumaphinja miyoyo ya Malawi. Boma lati likuyesetsa kulumikiza njanji yomwe inaonongeka m'mbuyomu ndi cholinga choti mafuta ndi katundu wina zizifika mwachangu mdziko muno. Ndipo boma latsimikizira anthu othawa nkhondo mdziko la Mozambique omwe akukhala pa msasa wa Nyamituthu m'boma la Msanje kuti lipitiriza kuwapatsa zosowa zawo. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayu Tauson Kamalata. Mwakoma nonse.